ɣef zzuǧ, Muḥend Ubelqasem, atan ad d-ihder tura kan, d anebgi n yiseɣ, neɣ l'invité d'honneur n l'édition-agi n useggas-a. Yenna-k tutlayt, d acu i yettalin tutlayt, ccan n tutlayt, d tasekla, d tussna. Ma yella tutlayt tekcem annar n tsekla, la littérature, neɣ tussna, la technologie, science, la technologie, d tutlayt ay ileḥḥun ar zdat. Donc, ad twalim amecwar i d-telḥa tsekla taqbaylit, twalim daki d taḥawacit xedmeɣ, d anadi, yesɛedda fell-as yiwen lweqt akkenni. Ur d-yenna kan daki, ur d-heddreɣ ara ɣef leṣnaf nniḍen, ad d-hedreɣ kan ɣef wungalen. Ungalen, c'est les romans. Winna. Xaṭer ma la neḥseb tamezgunt, ma la neḥseb isem-is tamedyazt, ma la neḥseb les traductions, tisuqqilin n Nnbi, Nnbi si Xalil Ǧebran Xalil, i d-rran kra n yimyura n Leqbayel. Ma neḥseb nat idlisen n tussna, akken daki, tafizikt s teqbaylit, i yura gma-tneɣ Muḥend di Fransa, isem-is. Donc, isem-is imawalen, aṭas i d-yeffɣen. D leɛǧeb, taqbaylit ad tleḥḥu. Donc, ad ken-fkeɣ kan taḥawact n wungalen. Acu i d-yeffɣen aseggas-a? Aseggas-a newhem. Mačči d ayen i yeqbel leɛqel, ula d les membres du jury yilin akka d inebgawen n lḥerma-nneɣ, akka am Farida, akka am Karima Wazar, akka am Muḥend Flawi, unat isem-is gma-tneɣ Naṣer Uqemmum, ad s-nefk lxedma aṭas aseggas, aṭas, aṭas i ɣ-d-ceggɛen ungalen, c'est pour vous dire, Tinehwa, elle incite, tebɣa akk ad awin un prix, c'est encourageant. Bon, acu i d-yeffɣen akka, d taḥawact kan. Atan waki ungal-agi umi d-ɣɣareɣ akka tazwart-ines, Malika n Ferḥat Mhenni, d ungal s wazal, s wazal-is, axaṭer nesɛa, nwala-t, Ɛli Belḥut anebdu-agi, nesɛedda-yas tallit, donc, waki d-yeffɣen, ad d-yeffɣen deg ussan-agi, Aɛwin, Nna Aɣni, Kawiṭu, Zimu, Zimu yettwassen, d anaẓur, Tirga n lḥif, Amsebrid, isem-is, axaṭer ur ttwaliɣ ara s lebɛid tira-agi. Isem-is waki d gma-tneɣ Lahdir. Tamurt yeččan arraw-is, Lahdir, Lahdir, d win i yewwin dɣa arraz aki aneggaru, le meilleur roman kabyle, atan yaɛawed aseggas-a, ça l'a encouragé, ad wen-fkeɣ kan yiwet tamawt. Lahdir, atan isem-is Muḥend Ubelqasem, d anagi. Sawlen-as-d si Lmerruk. Il représente la littérature kabyle, xedmen akken une rencontre littéraire di Lmerruk, et ben, sawlen-as-d, c'est grâce parce que mi t-walan, et puis le prix Tinehwa, sawlen-as-d. Donc, aseggas-a, yessufeɣ-d yiwen n wungal, daɣen ayen i yessefraḥen, win i yewwin arraz wis tlata, Lyas Belɛidi, n tullisin, les nouvelles, atan tura yexdem asurif, yesnulfa-d, ussan-agi kan i d-yessufeɣ ungal-agi, ad t-twalim akka deg-s. Bɣir ma nettu isem-is, yella Ccix Lyazid n Buqbu, ungal-agi tettwalim. Daɣen, isem-is tlata wungalen ur d-newwi ara les couvertures-nsen, xaṭer mazal ur d-ffiɣen ara, ad d-ffɣen deg ussan-agi i d-nnan. Daɣen yella amaru ameqqran Ulamara, mkul seggas yesɛa tanumi tura, amaru Ulamara ad yessufuɣ ungalen, yerna de haut niveau, par exemple, daki Agadir n Roma, c'est une histoire fiction, yuɣ tanumi, yura yakan ɣef Yugurten, yura Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi, Tigduda n Rrif, aṭas i yura, donc win, atan aseggas-a yessufeɣ-d daɣen Agadir n Roma. Daɣen yella yiwen uqbayli n At Wertilan, n Sṭif, yura, d amaru, d aselmad, yura yiwen n udlis s taɛrabt Ɣriba, il a eu un grand succès, aṭas i yelḥa même di tmura-nni n Ccerq Alemmas, donc même di Lezzayer, dɣa yečča-t nnif, yenna-yas d wakka tettwalim akka Walid Samir, yenna-yas amek ur t-id-ttaɣ ara teqbaylit, yefka-yas aseggas, yerra-t-id tanagit tsemma. Tamurt n Tsednan, n Tsednan, waki d ungal acawi. Ayen akka d icawiyen tura bdan ad ttarun ungalen, d ayen yessefraḥen. Atan tura ad d-asen inebgawen icawiyen ar daki, xaṭer sɛan timlilit ussan-agi akked gma-tneɣ Muḥend Ubelqasem, axaṭer yebɣa ad sen-nexdem yiwet la formation ass n lḥedd akka, amek ara xedmen, ad sawḍen tacawit ar internet. Ahat ad d-yehder fell-as Muḥend Ubelqasem tura kan. D yiwet temyarut, ɛni d tikkelt tacawit, daki tettidir di Montréal. Sawleɣ-as, nekk malheureusement zemreɣ ad d-aseɣ, yeṭṭef-itt tawnat. Ahat ad nheggi asarag yid-s, tura tettaru s tefransist, tettwassen. Atan terra-d aseggas-a yiwen gar yidlisen i tura s trumit, terra-t-id ar tcawit. Atan dɣa usan-d gma-tneɣ icawiyen, azul fell-awen, iyya, iyya ad teqqimeḍ, iyya. Aya, d'accord, ṣaḥa. Donc, wagi d ungalen n 19, ungalen n 18, atan win i d-yeffɣen setta, ungalen n 17, atan win i d-yeffɣen xemsa. Bac ad twalim kan acḥal i rennun. Twalam kul aseggas ad trennun parce que yella winat. Donc, isem-is rebɛa, isem-is 15, akka tettwalim. 15, exceptionnellement, aṭas i yellan imiren. Ad twalim akka, ǧu smeḥt-iyi kan, anda k-lliɣ akka. 14, atan win i d-yeffɣen. Xaṭer ur nesɛi ara lweqt ad nruḥ yiwen yiwen seg-sen. Smeḥt-iyi kan, bac ur nesruḥ ara lweqt. Waqila din tugniwin akka, Kamal Ivanuc. 13, atan. 12, ur nesɛi ara lweqt ad nehder fell-asen. 11, 10, ungalen n 2009, axaṭer ruḥeɣ alamma ungalen n 2007, mkul aseggas wwiɣ-ten-id yakk yiwen yiwen. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, c'est que waki, nruḥ ɣer l'histoire, 1992, Saɛid Saɛdi Askuti, uqbel-is yella Racid Ɛlic, netta le pionnier, netta d amezwaru. Racid Ɛlic yessufeɣ-d Fafa akked wayeḍ isem-is akkenni? Asfel, Asfel. Donc, maca amezruy ad iruḥ alamma 1946, 46, d Belɛid n At Ɛli, yura yiwen, isem-is, n wungal, imiren isem-is Lwali n Udrar, aṭas i t-ǧeɛlen d tullist. C'est une nouvelle, mais tura les spécialistes xedmen un colloque spécialement fell-as, ufan belli mačči d tullist, d ungal. Donc, historiquement parlant, l'histoire du roman kabyle, il remonte à 1946, Belɛid n At Ɛli, i wacu akka i nextar ismawen-agi dɣa, arraz n Belɛid n At Ɛli, les nouvelles, akked warraz n Racid Ɛlic, les romans. Donc, bac ad teẓrem, tagi d taḥawact, wagi d l'historique des romans, de la littérature s teqbaylit, tanemmirt-nwen.